suumi. Kohe saab korra on näiteks riikidest. Kommenteerima sõjalist olukorda. Otsa sõja poolde. Ja praegu võite näha sõja poole. Isiklikult. Ja küll on ne saavut. Pean ka seda tõdema, et olen ise saanud sõjakoldest kõvasti viga ja haavata seda ja kõige järgnevalt mitte näha mu peas. See on väga tõsine vigastus. Medikopter 17 just käis mul pila. Sest nad on hõivatud, aga ma olen nii tähtis isik, et minu jaoks nad on alati vabad. Mina ei teinud seda. Ja see krook. Miks see mikrofoni ära tõmbi? Oli Kaire mul. Kartsau Kaire. Alias meie operaator. Kõps. Nii, ma pandan hetke, aga helistan kohe meie uuele välisvaatlejale. Pain kinni vä? Ja kuidas teie kommenteerite seda juhtunut? Ole jogane. Ei astunud peale. Nii, ja kuidas on tunne? Jogane tunne, kuidas see välja näeb? Kahjuks välisvaataja ei võta telefoni vastu, kui jääme loodma sellele, et ta saabuvad hetke pärast. Võid kinni panna.